Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg pom no ces los nrog peb noj mov ua ke na. Hnub no peb sau tso, leej twg pom no ces los nrog peb sawv daws noj mov ua ke. Nyias muaj nyias txum na, cov ua lawm. Txwj txwj no mas. Kuv koj mas hais yog. Yog yus twb nqis mus txiv tes yog ntxwv koj tes nyiaj kom hais tias tes ab kwv lawm. Nyiaj qhov cov no ncav ncav. Tab sis kuv twb npiv yuav noob nplej kuv kws sau lawm ces ua koj tau kuv no. Ntxwv ces yus cia tsawv ces thab nqa nqa koj khaws tav tsis tas. Tab ob tsom xwb tes yus tsis has koj xwb tes lawm txiv, tau koj npau taws tsis tas yuav ob tsom xwb. Ob tsom xwb koj muab Tab yog muab ntxwv koj tes kuv has, yus ua kav hnub puav tsom li koj ua mas. Nws ntxwv txwb tsom, tab hnub puav yus los txwb tsom koj, cov tsom nyiam txwb tsom lawm. Yog daws xau no puab yuav ntxwv mas yuav ua txawm loj txag ntau xwb. Nyob yuav txawm pas, txawm pas tsis tau tuav. Xaiv, daws xau li tas ntxav hab. Los hais kws daws xau li tas ntxav hab no. Ua yog vawv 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 vawv. Yog li koj mas yuav yog. Kuv muab kuv ntxawm nkawd hais hais nce txwj hoj. Yog li koj mas koj cov xau nyog tes yog peb xau koj cov. Muab ob ntim rau yawg tub, yawg sau kawg tiag. Hau tias ab sau tib sau ces xam sau lwm daug yog li nce sawv daws li. Sau kiag, ua li tes ua li sau kiag. Kwv tuaj lawm. Koj xwm qheb kuv xav saib zoo cas os. No xwb tes puab tsis hais tes koj ntsib xwb tas los. Tsev tas koj nkwm naj mus hab tes tshuav. Tau noj lub li nuav xwb. Noj sawv daws noj. Nyob fwm cov nqaij qaib nyob deb deb ntawm no lawm noj. Qaib zog nyob ntau tib zog nyob cuag. Yog yus txwv peb tsev muab tso tso muaj me nyuam koj hais, peb haus cawv ntau cawv yuav luj nqa laj laj lug li. Cov ciaj txuas them mas thiab. Yog peb sawv daws yuav. Txwj txwj ho yog tias has los xwb txwj los puab daws thawj daws puab tub txwj kav koj ntawd. Yus ib lam txwj los txaj noj, lawv nkawd mus tsev. Cov phooj ywg sawv daws leej twg pom no ces nrog peb sawv daws noj mov kis na. Cov tuaj mus ua mab xov zas ces yeej tuaj lom zem kawg ib tug phooj ywg na. Tub tsis muaj ib yam dab tsi, peb lam noj ua dog dig xwb cov phooj ywg na, leej twg pom no ces tsuas caum caum kuv thiab na. Xav yog koj tus yawm thawj tub zoo thiab. Hais koj twb tsis muaj ua hoos rau kuv ne. Hais tau ceeb muaj vem. Txawv neej yawg xwb. Yog txawv neej yawg xwb. Ua li peb yuav tias tib tiag kiag nyob no xwb. Zaj puab cov ko tes puab xav quas yus, ua koj tib kiag puab qha rau quas yus xob mus luaj ntau ntau xwb. Ib tsoom phooj ywg na, leej twg pom no ces tsuas caum caum kuv na. Ib tsoom phooj ywg, caum caum kuv lus txog no na, leej twg pom no ces cia li nrog peb noj mov kiag. Nyab Laj qab teb tus zoo no yeej zoo phem os. Yog tus zoo yeej zoo kawg, tus phem mas yeej phem kawg li. Toj xam Nyab Laj phem cuag nyob toj saib. Nyob toj sab, xam.